Вӗсем Чӑваш Ене ӗмӗрсем каяллах мухтава кӑларнӑ. Халь вара халӑх асӗнче упранаҫҫӗ. Истори архивӗн ҫӗнӗ ҫуртӗнче паллӑ ентешсене халалланӑ ҫулталӑк куравӗ уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ вӑхӑтра Чӑваш Енпе ҫӗршыв аталанӑвӗшӗн вӑй хунӑ сумлӑ ентешсене халӑх нихӑҫан та манас ҫук. Вӗсен ячӗсене пулас ӑрусемшӗн упраса хӑварас ӗҫре архивсен тӳпи те пысӑк. Вӗсенче аваллӑхри кӑсӑклӑ самантсемпе ҫыхӑннӑ хутсем, халиччен халӑх курман тӗрлӗрен сӑн ӳкерчӗксем пур. Чӑваш патшалӑх истори архивӗн курав залӗнчи паха документсем шӑпах ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫак куравра питӗ интереслӗ, вот тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗнӗ фотографисем, ҫӗнӗ-ҫӗнӗ документсем куратпӑр. Халӗ пӑхатӑп та кунта Андриян Григорьевич Николаев, Гагаринпа юнашар лараҫҫӗ, вӗсен ҫемйи. Кунта пӑхан та Изотова, эп ӑна чӑнах та фотографине курман, илтессе илтнӗ, пӗлетӗп. Чӑнах та ҫакӑн пек выставкӑсем туни питӗ пысӑк ӗҫ. Петр Егоров, Никита Бичурин, Петр Осипов тата ытти сумлӑ ентешсем, педагогсем, тухтӑрсем, ҫар ҫыннисем. Вӗсем кам пулнине калама та кирлӗ мар. Ҫав вӑхӑтрах аваллӑх управҫисем чӑвашсен мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗпе ҫыхӑннӑ кӑткӑс самантсене уҫӑмлатма тӑрӑшнӑ. Сӑмахран, паллӑ куҫ тухтӑрӗ Константин Васильевич Волков пӗр вӑхӑт Лев Толстойӑн сиплевҫи пулнине ҫирӗплетекен тата ытти документсем чылай ҫыншӑн кӑсӑклӑ пулма пултараҫҫӗ. Паллӑ ятсене илсен ӗнтӗ калӑпӑр акӑ Иван Яковлевич Яковлев. Ун ҫинчен пурте пӗлеҫҫӗ тесе те шутлатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах документсем ҫине кӗрсе кайсан документсенче нумай ҫӗннине тупма пулать. Сӑмахран, унӑн хӑй вӑл уҫнӑ Чӗмпӗр шкулӗнчи унӑн воспитанникӗсем пирки. Вӗсем вӗт-ха нумайӑшӗ каярах паллӑ ҫынсем пулса тӑнӑ. Хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе республикӑна ҫӳллӗ шая хӑпартнӑ. Вӗсен пурнӑҫне пӗлетпӗр пулсан та тата кӑсӑклӑрах документсем тупса вӗсен ӗҫӗ-хӗлне, вӗсен пурнӑҫне кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр. Ҫак курав ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлемелле. Унта тӑратнӑ экспозици вара пуянланса кӑна пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.